সাহস হৈ পেলাই কেনে আহিলে? সেইকাৰণে আপোনালোকে চুপ কৰি থাকে নেকি? ইতিমধ্যে মাৰা নাই নহয়, আমাৰতো মাৰিবই। মাৰিব নালাগে নহয়। আমি দেখাবহে আহিছে। নাই, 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 মাৰিব নালাগে ন। মাৰিব নালাগে। Hadak alang beran phone call lo. Bra abang ke. Netum phone call netum nangtum khang no. Unek del netum de. Ana nang bhari ta pang. Arlong ning ong yar lap undet le. Tang nak pik pik lo kala hai tu he. Theklong pipet gai tu he yo. Theklong dika. Ha? Theklong na nak dika. Karbi Anglong Live pen News 18 Diphu. Nanglitum athengno nelitum la lam ethe thinivet tame kepachingdakji pu ke lapu helo, nelitum Langlokso havar. Chainong kangbotang 50 above lo. Kimi an ke nelitum rong asor pen aphan mena biji seri chethan chethan che arlong le bok nang komat lapu ke nep longle lo nelitum biji seri chethan si kove abang ke hop pu chainong nep thadalo pu arlong si nelitum chepeng chepeng amatsi hapu pen nang artung nang artung lo. Ha jor arong along, along keteng abang ke tong thekthelo, asaver ma papar tel lo. Aku Paklangso along pu ta dak ta papar lo, amat latum upai avelo, itum public along jokjelo pusi arlong kehang along varkang duk lo lang. Jok thekthelo. Ko-an apor lo? Apor tinta, duita, araita along di, nelong di, sa sa lagi duita, 2:44 lo. Te la, 2:30 baji along. La non kenep longchek atum anke kenep, kenep nelitum artung dun bomlo, ekdom hapu pen monit vang bom bom long throksi nelitum kepateng hedi. Lanta gari pangjar petpet dak. Bhari bhari arlong abui ta pangjar, arlong pangjar, arlong ke amat la hadak Samelangso si atum ta patrolling kedo ko. Amat latum ta agom longlok amang ke lapu hala thengpi arong do, lapu so rong long hedi, honaru rong bhari bhari do, la parpan dun pen ma. Hala arlong abang ke leak, puncture si latum la. So, ahun arong tut long abang si, hini adang ta mane tong plot plot dalo. Ansi ako hadak pen nangtung bom nangtung lo nelitum ladak rong nian, Gandaka rong nian ta ako message si pisi arlong pateng lo nelitum. Dak abang ke itip pu kalvar do ha kangtui itip kepachon ma latum hadak mat tur ke blong ke ako gari dak mat tuni delo. Anke hapu ta police atum ta vang vang dak public atum ta anke la arlong la gari tur lo lake lang ku ke latum ke tarup lo, sandal katu katu tekang bat tarup lo. Anke hala police atum ta pu thang thang dun lang lang lo, hapu damde si latum lapu nang paro. Anke kenep long ke Chokraghat pusi Karbi long, nelitum ke lasi. Kot non kevang si lo koson son ma la. Nelitum kevang ike la public hoi katu hoi ke nongkang bo Hemphu lo. La longle ke, la bepari hontha pen president hai. Anke neli ta klemdun paje paje lapu dolo kejon man keklem atum ta dolo rong asor ta dolo. Anke nelitum upai ave non ke abang ke la. Anak ke helo pen dak achainong na enjokji pu abang ke ining phophe si nelitum non kevang ike. Ining chepang samji pu ke dak local amonit mane ini bahini dak lang ma. Pu alamthe pen si nelitum kevang sa. Tangte dak chingki chethan pen non chingki chethan abang ke amen arjulo. Latum nangpulo nelitum ke check ke leading si kevang. Anke check mahajon si lahai nangpaklem pal. Check mahajon ma la. Dak amen bole ko. La. Chainong kanghu pu alam abang ke chainong kanghu ke kali pe. Tame kado ke theklong prong. Theklong prong. Hala photo kadokave ta dolo. Amatsi la alanglitum abang nangchethandunlo chek kenam aphan, amahajon amen kopulo pule he. Amahajon amen abang alangtum nangchethandunlo la M Bradul Islam pu ta ho. Chek kenam aphansi la arni keding pen ta la chek kenam akamsi klembom pulo. Klembom. Anke tuwe abangke non alanglitum nangchethan abangke chainong nangtum ponvek nangpo. Nangchethan tam ne pini chin det he. Ta non nelitum karjudamlo alangtum aphan he. Amatsi nangtum chainong ponvek nai. Kali pu ta nangtum nangpachi-aji pu ta. Amatsi nelitum chainong kanghu pule he. Amatsi parlin parlo latum abang akam abang klemveklo. Laso non aphi abangke aphrang pen chainong nanglitum la kosonsi agom long. Agom longbomlo, lason agari pen mane ponbom. Nanglitum keton mek lason do ma? Keton mek mane mo pen la alangli ta pulo mati di. Mane 50 above lo chainong kangpu. 50 above. Isi tame approve ave, tuwe son son approve ave de kopulo. Amatsi rong asor ke approve aphan kosonlo. Pusi doubt dolo, amatsi kali itum la, lapu arlong dui nang. Itum la le dun nepnong lo. Amatsi gari ta ajur kevang kepangtangso li ta ho. Hala arlong anta ekdom pakoi kangphun phun na ekdom. Mane khang un-e pinan. Amatsi non aphisi alangtum abang sai ok-ilo pulo chainong ta la kenetang chainong la paklo kangbulo. Anke lapu sokra kat lom benang kat atum police un-e cheklo, police atum vanlo. Tame itum rong asor ta police atum. Public si puta. Oh, amatsi itum rong asor tame aling ta thana le dokok ta chetong nam sina. Itum isi ning kangsam aphan. Chethek amlong pro nang nangchonghu-vek apot itum amonit aphan si lang amang kadokave vanglo he. Alangtum amen la, malik amen abangke non nangchethan abangke la M Bradul Islam lo. Lapen tuwe kanghu atum dak inut katjui pusi pu. Non dak bangphli do lock-up along. Driver bang. Bang, lock-up along bangphli kedo ke lalo, Guljur Hussain. Anke Riazur Hussain, Oidur Islam, lapen Sweb Afridi pusi pu. Latum kadokave ta Nagaon asor pusi pu. Juria. Juria inut, anke inut abangke Samuguri. Samuguri bang. Lasonsi non nelitum chinipon chotlo anke pirthe alam arjuji ta OC sir ta non mat abang avelang. Amatsi nelitum ta halatum pen chingkiang mala amen kadokave aphan amatsi, mane la-an pensi pajutkoklo nelitum ta ayo. Ayan video, tong mole video, chingvai nangkok video amatsi. Nanglitum vanglo, chorolo nanglitum aphan ta. Non nelitum kadokave lahai alam kepachethang long apot. Nanglitum aphan ta ansi kurvangthu. Si choropiklo, nelitum Langlokso arat atum pen ta. Neli ahin pen ta pachini kangtung. Langlokso arlo penang an achai kangbo dolo. Lasi non law and order atum aphansi nelitum somjailo, alanglitum non lock-up alongsi denglo. Lasi nelitum ladak ko-an lone achai kangbo, laso law and order atum aphan choningrilo je rat aphan la kangbo tang an kechelong-etji aphan, lasi dak Karbi Anglong along kethe keding atum aphan choningrilo, nangcherapdun nang labangso kesung lo. Lasi laso kanghu kanghi atum aphan neplonglo, lasi law and order atum aphan choningrilo, la nelitum ladak Langlokso arlo kom se kom mo pen pulo jon phokep bak dak dolo. Abat, abat, abat an dolo kangbo. Lasi lahai lahui chopangreng pensi kisiman akesung ke kechepajok-i monit atum rong asor atum. Lasi lahai ahormu hortar alongsi ingbola pulote kopulo. Lasi nelitum la kangbo an sitame nelitum chelonglap nangji pusi nelitum law and order ahin atum aphan ta choningrilo. Lasi kethe keding atum aphan ta non la council charibom atum aphan sitame choningrilo, nangcherapdun nangji. Lasi aron pen ingsai long nangji. Bisar long pame nangji. Lapen ladak local atum jongsi komatne do pulote lake nelitum pen jokjak, law and order atum pen jokjak nelitum ahokpet akangsai longvek nangji. Lasi nelitum neli ahin pen lapu-ansi neli lam ington koko. Ahok avi ter. Tang jon ko-an? Neli hem ahormu pen jon. Lapen rong asor. Atiar bang adu lo he. Pen nelitum arong pen lo pen. Towe kevan ke nangli hem ahormu ma? Towe bang kali. Ahok lang. Towe bang Ronghang arong pen. Ante la kenep longchek atum aphan nanglitum pen kopilo? Sai, kipuji. Alam kipuji. Sai, ahokpet akangsai. Nelitum ke, mane, ahokpet pulote nelitum ke chelong nangkok. Kangbotang, kangbotang ahormu. Kangbotang ahormu. Lapen non kevan dak thana along bangpi amonit aphan kevan atum aphan sitame nanglitum pen sodak pen kopine kopilo kipudunji alam ke. Dak thana pen tani tung kangtung ke lason ayo. Capital punishment na. Thana asor pen ta itum rong asor aphan nangrapdun asonte. Alangtum aphan chiningri. To. Chalo, chalo. Chalo po.